Pluto, ne godite, prijatelji. Lepa mala cica Maco. Jesi li gladna? Nemoj to dozvoliti. Moraš se odlučiti ti ili ona. Ne slušaj njegove loše savete. Budi dobra kuca. Postupaj lepo s njom. Momak priča gluposti. Gledaj, krade ti hranu. Sad ti krade i krevet. Zar ti nisam rekao da je troje mnogo, moraš je izbaciti? Shvataš? U redu, glupane. Slušaj pažljivo. Ej, zaboravi osjećanja, zaboravi ih. Namučio sad dobro. Dobro je, momak. Ona će biti kriva. Ej, budalo! Beži! Janka! Ko je to učinio? Pluto! Napolje, tamo ti je mjesto! Ne možeš me kriviti. Otkud sam znao da će te ta sardina otkucati?
spas je. Spas jednu malu macu. Budi dobar, sažali se. More, pusti je. Zbog nje te je isterao, zar ne? Moraš je spasti. Ne, nemoj biti lud. Da. Ne. Da. Ne. Da. Ćuti, smučio si mi se. Mnogo je lakoveran. Spasavaj to, mače. Kako si dospela tu? Platone, staro momče. Lepo postupanje sa životinjama, dragi prijatelju, bit će nagrađeno. Na kraju,